Ma'n ôl o'ch earrings chi na, pwding nadolig yw i yna. Pwding nadolig heno. Nawr, fi wedi gweithio mas na bod hwn, cymysgedd hyn, yn neud un pwdin 2 bôn, neu 2 pwdin pôn, ti'n gweld? Reit. Nawr den, mae'r crôn, oren a'r lemon da fi fanna. Mae da fi 6 ounce o gan codi mewn fanna ar mixed spice. 2 ounce o ground almonds. 2 ounce o friw siambara. 4 ounce o siwgr brown. A 4 ounce o raisins. 4 ounce o sultanas. Digon roedd i chi gofio. 4 ounce o bwpeth? 4 ounce o prunes. A 4 ounce o gwrens. A 4 ounce o apricots. Nawr ten. Mewn i fanna'n ar cherries, right? Nawr ten. Mae da fi, dwi ddim yn licio defnyddio suet. Right? A chi'n defnyddio menyn y lle wedyn? So, wy'n defnyddio menyn. 4 ounce o fenyn wedi toddi rwyfaint. Na beth ydw i'n defnyddio. A dwi'n mynd i ddod i beth i llawn llwy ford o treacle. I gael y lliw wedyn, Mae hwnna roi lliw a blas bendigedig. Wedyn ni tam bach o almond essence. Chymod, dwpyn bach lysach yn mewn ynddo fe. Nawr ten, 3 wi. Right, wedi mysgu, wedi pwno lan. A jyst dod i'r popeth mewn ydyn? Popeth mewn. Nawr ten. A mae'r peth pwysig ynddo fe? Hanner peint o frandy, right? Oh, lovely. Nawr ten. Ti'n jealous rhywun am ti? Hanner peint o frandy. Hefyd, sydd yr orange. Gwasgwch chi ened am hasas wedyn nhw'n dy fe. Sbo ni'n bradu dim. Chi'n ei nath yr oen? Nawr ten, tal. Right. A'r lemon. A'r lemon. Right. Nawr ten. Nawr dwi ddim yn mynd i cymysgu hwnna. Chi'n cymysgu fe'n dda, gadael y dros nos. Nawr, ydych chi'n credu bod hwn eitha glib i weld, right? A mae weld yn lib, yn dyw e nawr dyn ni fan hyn. Right. Ond, i chi gael gweld nawr yr un fiodd dros nos. Nawr ten. O, Judy. Nawr, ti'n gweld e nawr? Wedi twai nawr. Nawr ten. Mae da fi fan hyn basin wedi samo. So, dodwch a cymysgedd nawr, a mae hwnna'n edrych yn fendigedig nawr. A mae'n anodd credu bod fe wedi twai fel un nawr dros nos. Ti'n gweld? So, Mae'r gwynt ys yn yna chi ddim am nadolig yn yw e? Paidwch eich cael ofon os ych chi'n credu bod fe rhy lib fel o'n i wedi gweud, achos y diwrnod wedyn ni fydd e wedi twai rhywfaint. Nawr den, dodwn ni hwnna draw fan hyn am nawr i fi gael dangos i chi beth sy'n neud nesaf. Dwch ma'ch o greaseproof paper ar ei benne. Dodwch foil wedyn ni, a newch plet. Mae na, achos os dwi'n codi rhywfaint, mae hwnna'n gallu agor mas. Digon o lena. Rown a ni a fe, right. Nawr den, dodwch e nawr mewn tin. Nawr os oes fwy na un da chi, dodwch e mewn tin cig. Mewn a fe fel na. A na ffwrn chi roi wedyn, dim berwi fe? Dŵr berw nawr ar ben hwnna, lan i mor bell y gallwch chi, a cyfrwch hwnna i gyd eto. Right? O, reit, a ffoil ar ei ben y to. A mewn nawr am 4 awr, 150 Celsius. Gret. Neu gas 2. Nawr te, ding dong, Meryl i lan yn uchel fan Ie, wel dyma'r pwdin mawr fan hyn. Ie. Ond fan hyn, fi wedi gwneud un bach, right? O, eisiau mynd i baco So, lan, i ni baco hwn lan nawr. Beth ti'n cael gyda rai mawr yn o'r? Custard neu brandy sauce? Wel, brandy sauce neu custard neu Fi fe'n licio ia, beth bynnag, ti'n gwybod? Fi licio fe'n o'r tylai, deal milk. Fydden ni'n licio fel yna, ti'n gwybod ydyn. Nawr ten, dwi'n mynd i rowlo hwn lan fel cracker bach nadolig, right? Ie, reit. Gwasgu hwnna fanna. Nawr, os oes rhywun mas myna chi'n trwmlo, licech chi i anfon un o'r rhain iddyn nhw. Alwch chi enwen o mewn iddyn ni. Os oes rhywun yn heiddi'r ein nawr, alwch chi enwen hen fobl yn enwedig. Mae da ni 4 o rei bach gyda 4 o rei mawr, chi'n gweld? Hen berson nawr sy'n heiddi'r ein, chi'n credu, os ydyn nhw'n heiddi nhw, alwch chi enwen o mewn. Rwy'n sy'n ar ben i hunain, ynddo fe? Na fe. Nawr, ten. So, ti'n beth sy'n well nawr? Pedwar ar gael fan hyn. Present bach fel hyn nawr, erbyn nadolig, dim ond digon i un person. Allwch chi wneud rhain gatre, fel ydw i wedi gwneud fan hyn nawr. O, hwnna dda, ti wedi bod â cwrs yn hyn yna? O, wy'n gweithio ti. Dim llawer llai is... Nawr, Ti ddim yn gallu gwneud, ie? Nawr, hwnna'n Na fe, disgwyl ar present bach neis, chi'n gweld?